Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars shete di januari. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jenny-Ray Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, e djesun konstelashon di Parlamento di Aruba a konkluí awe. Parlamentarionan a usa e momento pa tuma despedida di e funshon ku a desplegá pa tres aña largu. Ademas, tin diferente prosedura na momento di buska e plachi di number na Departamento di Impuesto, osea ku e plachi ta konsistí di number òf e ta di nòmber. Tambe, Aruba Kaiso en Soca Monarch 2025 ta preparando un evento pa asina miembronan di prensa sera konosí ku e artistanan ku lo partisipá na e festival e aña aki. I den internashonal, despues di nuebe aña na mando, Justin Trudeau ta anunsiá su retiro komo prome minister di Canada. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe awe den Parlamento di Aruba a tuma lugar locual ta trata e ultimo reunion publico pa e constelacion number 11 di Parlamento di Aruba. Durante e reunion aki diferente parlamentario a dispidi Tambe mirando cu nan no ta bolbe den e siguiente constelacion di Parlamento di Aruba cu ta inicia cu nan trabou djaranson awor, Telenoticia tabata presente y a hiba un entrevista cu parlamentario Mervin Wyatt-Ras cu ta mira bek na e ultimo añanan di e constelacion djesun. Nos por a pasa momentonan di diskushon fuerte, pero tambe ku momentonan hopi alegre tambe den Parlamento, pasobra ora bo ta trahando den oranan largu pa asina bo por hasi bo trabou, e ta e ta e ta duna e preshon tambe emoshonal i tambe e trabou importante no solamente di legislashon, legislativo, pero tambe e trabou di e control di gobierno y cu nos mester keda eleva esaki, eleva nos democracia, haci posibel cu nos ta vota sin last en ruggespraat. Ke men cu ora cu bo ta como parlamentario eynan, bo no ta representa bo partido so, bo ta representa henter pueblo di Aruba. Entonces esey semper ama hiba cune den tur locual cu mi a haci y tambe Pero naturalmente bo tin cu cera e cu bo mesun fraccion, bo mester por sa tambe bo limitenan y cu un dado momento si bo ta para pa interes di pueblo bo tin cu hacié den tur sentido, no? Y tin bia ta hiba bo den conflicto, pero esey ta e reto como parlamentario y y bo ta bisa abo ki nos ta tuma despedida di cierto miembronan y cu mi lo bay haya sigur di nan pa di nan hopi falta, especialmente e mi tin cu bisa cu M'a menciona diferente cu ta, por ehempel, señora Marisol López Trans cu ta hopi aña ami cu ne a pasa den un lucha cu nos a bira un dado momento nan a saca nos fo'i partido mep, nos a bira independiente hunto y e ora busca nos caminda prome den avp despues era sigui su su rumbo pero awoki mi ta desea hopi forsa, exito tambe pa sobra locual cu bo ta e Experiencia cu bo ta adkeri den Parlamento bo por usa tu caminda no. Bo ta un bo ta conoce bo tin un conocemento general y seguramente e ta un persona cu por bay usa seguramente y spera di wak tambe den politica pasobra ta mas gusta su style di politica cu ta pas hopi cu esun di mi tambe y señora Aquanet Gun tambe cu ta un politico cu hopi biaha nos ta traha cosnan hunto mocionnan hunto. Miguel Mansur cu tin biaha mi ta discuti cune, mi no ta di acuerdo cune, pero tambe nos ta tin hopi toch wel puntonan comun, nos por hari hopi den Parlamento y pasa momentonan cu ta dushi den Parlamento. Y señor, m'a menciona señora Darlene tambe Erasmus, señora Setty Yassagaray cu tambe ta hendenan di otro partido cu mi tin hopi conflicto cu nan, pero cu na momento cu nos mester a papia di algo cu ta Trata e e area di social y area di data, nos por a discuti esey conhuntamente y tin mas, pero en todo caso m'a menciona Ryson tambe cu a laga nos partido y tin biaha mi ta papia fuerte cune pasobra e ta critica nos y pero dus como persona y como profesional semper mi a admire y semper m'a keda cu respet pa cune y ora mi mester a bis'e algo m'a bis'e algo. Frakshon di mep tambe ta konta ku diferente miembro aktual ku ta bandoná awe e sala di parlamento i ku djaranson lo no bolbe. Lider di frakshon señor Hendrik Tevreden ta resumí lokual e frakshon a hasi i a sa di kumpli kuné den tres añanan tras di lomba. Nos ta e fraccion number 11 cu eigenlijk a percura pa tres presupuesto supletorio, presupuesto di pais Aruba cu surplus. Esaki ta importante, hopi hende bisa cu surplus kico esey kiermen, esey kiermen cu nos ta paga tur nos debe di pais Aruba, plus nos ta resta placa pa por inverti den nos departamento, den nos hende, den mehoracion di calidad di bida di un ciudadano. Anto, e parlamento number 11 aki, a forsa y a guia tur e proceso aki na e direccion aki nan. Naturalmente, cu tin minister di Finansa, cu ta encabesa esaki, pero e trabou di controla di parlamento pa percura cu den un supplementaire begroting no tambe un overschrijding di budget, ta loke cu mi ta kere cu nos ta hopi satisfecho y orguyoso di esey. Nos ta perde, berdad, awor aki algun colega, no? Seti Yarzagaray, Dalingue des Erasmus, Arthur Vallejo, Marco Berliz, Ricky Hoek, Alvin Molina, parlamentario nan cu no tambe continua den parlamento number 12. Anto, esey ta significa tambe cu nos ta haya e parlamentario nan nobo, cu ta ministers pa 3 luna. Tambe ta algo, pa bisa cu no ta pasa tur biaha, nan tambe tin un dubbel funcion, zowel minister y parlamentario na mes momento. Esey mag di dura te cu 3 luna so, y despues di 3 luna ey, nan tin cu scoge si nan ta bin parlamento of si nan ta keda como minister demisionario, depende di e situacion, si no tin formacion ainda. Di aki nan, naturalmente, tambe nos ta boga pa e formacion ta uno nuchter pa pone Aruba como prome y no solamente e 2 pa 3 voto nan di diferencia den eleccion cu hasi AVP partido di mas grandi. Mi ta kere cu partido MEP hiba un gobernacion hopi serio. No ta ami ta bisa esey, sino rapport manera IMF, Banco Central, Standard Poor's, tur ta indica cu nos tin un crecemento y finanzas publico hopi balansa, hopi productivo y positivo. Y mi ta kere cu nos tin cu mantene e direccion aki. Nos ta spera cu e punto aki por conta tambe di formacion, apesar cu awor cu AVP ta na mesa cu futuro, pero cu esey tambe ta den achterhoofd, den mente, pa bisa, ok, nos ta den direccion aki, si no ta logra direccion aki, pa nan por sinta na mesa cu MEP den caso aki. No. Lider di fraccion di MAS, señora Marisol Lopez Tromp, a mira bek na 27 aña di politica y no ta bolbe bek den un siguiente constelacion di parlamento di Aruba. Señora Tromp mira bek na su aña di politica den diferente posicion, entre otro minister na varios ocasion. E sala aki nan, berdad, manera menciona den speech, mañan ta exactamente 27 aña pasa, cu m'a huramenta e tempo ey dilanti gobernador y drenta parlamento pa prome bes. Dus aña 98 januari, dia 8. Y mi tin cu bisa cu ora mi ta repasa tur e tempo y pensa kico mi tambe bisa den discurso, mi a refleha hopi aspecto y pensa cuanto biaha mi a bin y bay e sala aki nan. Y ta varios bes. Eigenlijk e periodo di Staten tabata basta largo. Prome aña nan bo bisa 4 aña den MEP como statenlid y despues 8 aña minister, trae otro dos periodo. Y despues atrobe den parlamento, mi tabata voorzitter di Staten tempo di AVP y despues fractieleider di POR y despues di esey minister atrobe, net den tempo di COVID, y despues di esey manda cas 8 luna y bin back y despues atrobe den parlamento cu MAS y mi por bisa cu ja, hopi experiencia, hopi cara nan cu bin y bay y m'a refleha tambe un rato riba e parti di e politico nan cu no tin mas y mi no kiermen djis politico nan cu a sali for politica, pero cu a fayece. Paso e dia nan aki tin, por ehempel, esun di señor Henny Eman, cu en paz descanse, cu tambe mi a maak mi aki den, ora m'a caba drenta politica y awor aki, ja, bo tin cu realisa cu m'a maak mi tambe wat e was, despues tambe el a fayece y bo ta para un rato keto nesey, paso bo ta bisa, ja, hopi cos ta pasa aki den, hopi emocion, hopi polarisacion, hopi bes, pero al final m'a wak algun muri den funcion of na despues funcion, anto ta pone pensa toch wel over e importancia, bo por bisa, di dedicacion di bo tempo, pasobra tin nan cu a fayece net despues of durante funcion, cual significa cu bo ta para cu tin tempo pa dedica na trabou aki. Y den mi caso, m'a hinca hopi esfuerso den e añanan, sea como parlamentario of como minister, m'a pone semper e trabou como un gran prioridad. E no ta bay pa e ora di reunion so, pero e tambe ora nan pafo di trabou, pafo di reunion, e dedicacion cu bo tin pa hende, di scucha hende y por bisa, ja, e parti di politica mes. Dus esey tur mi a pensa riba dje prome cu mi a biba discurso, ya dies minuut bo por bisa un tiki y mi ke gradici si tur cu den transcurso di ultimo añanan aki como Statenlid a duna support, tambe na tur e 1300 votadonan cu a pone nan confiansa den mi persona cu ultimo eleccion kinan y tambe alabes duna un ya pabien na tur e parlamentarionan nobo cu ta bay drenta y tambe e tarea grandi cu ta warda nan di control riba gobierno. Y na mes momento cu Parlamento djaranson ta conoce su constelacion number 12, Partido Futuro y Partido avp ta continua cu e proceso di formacion. Pa cu esaki nos a hiba un entrevista cu formador Gerlin Croes, lider di Partido Futuro, pa duna un indicacion con ta bayendo cu e proceso di formacion. Den e próksimo simannan nos por kontinuá den un forma debido i tambe trankil ku lo nesesario. E diálogonan mester tuma lugá. Nos a bisa from day one pa futuro ta hopi importante ku ta bai tin espasio pa futuro tambe por ehekutá i demostrá lokual ku nan a presentá na komunidat. I formashon por tuma su tempo, no? Bo mester bai den detayes, bo mester bai punto pa punto, vooral e parti unda cu futuro ta presenta cu nos kier bai riba un tipo di acuerdo unda cu ta un contract basis, den e sentido cu detayadamente nos ta bai acorda kico un posibel gobernacion lo mester carga y manera cu tur hende sa nos tin e proceso encaminando na e momento aki cu partido avp Ku a saka e mayoria den durante e elekshon i tabata e promé yamá pa nos sinta na mesa kuné. Nos a yega zover dia 27 ku nos a firma un intentieverklaring ku ta ofisialisá e intenshon pa diskushonnan pa formalisá un gobièrnu. Dus awor akinan den e dianan aki i den dianan benidero, simannan benidero, nos lo ta bezig ku papia un tiki mas inhoudelijk riba tur kos, inkluso e dominionan. Dus mi ta pidi komunidat e komprenshon tambe pasobra nos kier tambe ku ora ku si bo por yega na un akuerdo i bo por bai hasi bo entrada pa goberná un pais ku e ta bai wòrdu hasi debido e no ta un hoofdlijnen na korte no ta storia bunita. Aruba tin hopi desishonnan grandi pa tuma na e momento aki. No lubidá ku tin hopi desishonnan pa tuma a korto plaso tambe no por ehèmpel ku Hulanda no ku e Rijks ku e Rijkswet pa lokual ku ta supervishon finansiero. Tin un akuerdo firmá di e gobièrnu aktual ku te ku dia un di aprel lo mester tuma un desishon pa ku esaki. Dus nos tin tur e konan aki na mente. Mas ku tur kos, Aruba kier klaridat, Aruba kier stabilidat. Dus poko poko nos ta purbando, sin aselerá e proseso dimas, hiba e diálogonan nesesario. Despues cu ayera Telenoticia a anuncia cu e prome Prome Minister di Aruba señor Henny Eman a fayece, awe den sala di Parlamento Parlamentario Wyatt-Ras a duna di conoce locual cu señor Eman a nifica pa partido avp y comunidad di Aruba. Palabranan di condolencia y hopi forsa pa nos lider Mike Eman y su esposa Doina y henter famia di Meester Henny Eman, que en paz descanse y un gran persona, un gran lider, un gran politico cu a marca historia Tambe despues di Status Aparte cu a trece tambe e turismo no, engrandece turismo na nos pais cu awoki awe nos ta disfruta di dje y si hopi forsa tambe na tur nos coleganan y tur esnan cu ta stim'e y henter pueblo pasobra e ta un persona di pueblo cu semper a haya hopi sosten di nos pueblo y sigur cu si un bo ta bisa un Noticia tristo y pa nos partido y nos fraccion. Y ora nos bolbe, Dem tin algun informacion importante na momento di busca e plachi nobo di number di auto. Tambe venezolanonan rond mundu, incluyendo Aruba, ta preparando pa e fecha di dies di januari. Nos ta bek aki rato cu mas noticia. Download Aruba Health App pa mi tin control riba mi salud. Haci mi bida mas facil awo oh oh cu Aruba Health App. Afspraak digital eh via app cu mi dokter di cas. Eh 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 download de app pa mi salud. Haya conseho di biaha di mi sintoma via e app. Aruba Health App, mi salud den mi man tur dia. Aruba Health App, mas control y goza mi bida. Aruba Health App. Un miho cuido, un miho salud. Mi salud den mi man. Aruba Health App. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta Ban sigui cuida nos cultura Setar aportando Nos Aruba dushi tera Ban uni y ban yuda Sigui cu e tradicion P'e siguiente generacion Eh eh tur man a laira Setar semper creando Deporte y enseñanza Setar aportando Cultura p'e futuro Setar conservando Isla cu tecnologia Setar semper innovando. I den e dianan aki tin basta pregunta enkuanto e partimentu di plachi di number nobo pa e vehíkulonan di motor. Beverly Romano di DIMP ta indiká ku lo por buska esaki solamente ku un sita. E motibu tras esaki ta ku ta manehando tres kalènder grandi pa tur pa asina por yuda tur hende haña nan number di outo mas liher. Beverly Romano ta elaborá. Plachi, Nos a anunsiá aña pasá ku esaki ta bai sosodé via sita. Nos ta manehando aktualmente tres kalènder grandi, un agenda òf tres agenda, un agenda pa penshonado, nos tin un agenda pa personanan privá i nos tin un agenda pa e kompanianan. E kompanianan ku no ta eenmanszaak nos ta atendé ku nan riba djasabra. Kada kompania por buska pa kada sita máksimo 25 plachi, pero bo tin kompanianan ku tin hopi outo, tin asta kompania ku tin mil outo, pensa un rato riba e car rentalnan, kompanianan grandi ku nan tin ègt hopi outo, nan ta hasi mas ku un sita. Bo tin kompanianan chikitu, pero en todo kaso kompanianan nos ta yuda nan riba djasabra. pa nos por yuda e masa di e públiko general durante siman. Anto durante siman nos ta yuda e den promé ora nos ta yuda e penshonadonan i despues nos ta yuda e resto di nos kontribuyentenan, e personanan privá. E promé ora ta ocho or pa nuebe or. Anto despues di nuebe or nos ta start ku e komunidat en general. I e ora einan nos ta start ku e amte yama un rato e masa kaminda ku nos a bisa ku personanan privá por buska máksimo sinku plachi pa persona. Nos kalkulashon awor ki nan pa parti e plachinan den seis luna ta ta kore den 80.000 den promé seis luna pa nos por kumpli ku tur e personanan ku a hasi pago. Hopi persona ta kere ku ta pasobra nan ta bai nan tin un sita te na aprel Nan no ta wòri pa paga, etcetera. Polis por para e outomobilista tur momento. E por haya un but si e no tin pago. Si e no tin e plachinan riba su outo, ainda no, esei ta algo otro. Tin hopi persona ku ta kritikando bisa si, ami si bos ta forsa mi pa paga, pero boso no ta duna mi mi plachi pa kaba. Wak, e bo ta bo no ta pagando un produkto, bo ta pagando un belasting. Ke men e ora einan bo ta pagando pa e belasting. Perkurá pa e kumplimentu ku belasting ta na òrdu. E plachi ta bin despues. E plachi ta un medio pa identifiká bo vehíkulo. Esei mester ta visibel i tur momento riba e outo pa polis por tin un bista kiko ta e vehíkulo i kiko ta su number di outo. Dado momento, klaro, ta bai tin un momento durante aña ku tur outo na Aruba mester tin e plachi blou. Pero awor akinan bo ta haya un mix, un plachi blou i plachi blanko ku kòrá, pero si perkurá pa e belasting ta pagá pa dia 31 di yanüari, si no e but ta bin ariba kuenta. Si, e but ta outomátikamente, si si pa dia 31 atardi e pago no ke no no keda registrá, dia promé di febrüari e but di 50% ta na ta na vigor. Venezuela tin e atencion mundial un biaha mas. Dia dies di januari proximo e presidente lo tuma e presidencia pa maneha e pais Venezuela durante di e proximo añanan. Sin embargo, tin un tenshon grandi i venezolanonan residensiá na Venezuela, komo tambe esunnan pafó di e pais ta pendiente pa e fecha aki. Na Aruba tambe djadumingu último e Fundashon Gloria Bravo Pueblo a uni i a reuní na Plaza Bolivariana pa asina mustra nan solidaridat ku Venezuela. Laura Luces di Fundashon Gloria Bravo Pueblo ta duna di konosé ku despues di dies di yanüari Nicolas Maduro no ta presidente mas di Venezuela pero diktador di e pais. Es un llamado que nos hicieron desde Venezuela nuestra líder María Corina Machado y el presidente electo Edmundo González Urrutia para que a partir del 5 de enero empecemos a calentar las calles. No nada más en Venezuela, sino a nivel mundial. Que todos los venezolanos nos manifestemos en nuestro apoyo a, a, a la nueva presidencia y para que decirle de una vez a Maduro y a los criminales que lo acompañan que ya, su tiempo se agotó, ya basta, queremos una Venezuela libre, una Venezuela próspera. Bueno, realmente es, es todo muy difícil, porque como sabemos estamos en, con un régimen criminal que no lo piensa dos veces en asesinar a su propia población. El presidente electo ya no está en España, ayer estuvo en Argentina, en Uruguay, ahorita va a hacer una pequeña escala en Panamá, en Estados Unidos, creo que en Costa Rica y Santo Domingo también. Este, nada, estamos preparando el camino. Eh, no va a ser fácil, no va a ser fácil, pero esperemos que ellos entiendan finalmente que su tiempo se agotó. Puede pasar de todo. Yo no, yo no, lo, yo no lo fijo solamente en un día, ¿ok? Esto es algo que si no es el 10, es el 12, si no es el 12, es el 20, si no es el 20, es el 30. No nos podemos desmotivar, no nos podemos eh, frustrar. Pase lo que pase, vamos hasta el final. Según la Constitución de Venezuela, el 10 de enero en la Asamblea Nacional, si es posible, porque también tiene, otras, tiene, tiene, otros lugares para, para poderse proclamar presidente, el, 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 el candidato eh, que ganó las elecciones primarias, eh, perdón, las elecciones presidenciales, debe ser eh, proclamado presidente de la República. Eh, nosotros ya tenemos más del 85% de las actas donde Edmundo González Urrutia ganó de manera irreversible, por más de 3 millones de votos contra eh, Maduro. No, creo que fueron 4, 4 millones de votos. O sea que ya, aunque aparezca el, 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 las, las, actas restantes, ya no da para más nada. El, dictador, porque ya no es presidente, a partir del 10 de enero, lo importante es, es que estemos claros, es que a partir del 10 de enero, eh, Nicolás Maduro ya no es el presidente de Venezuela. A partir del 10 de enero, eh, Nicolás Maduro es el dictador de Venezuela, ¿ok? Porque el presidente electo es el señor Edmundo González Urrutia. El llamado, porque esto no es una, sola, una lucha solamente de María Corina, ni de nuestro presidente Edmundo González, ni de los que cada uno estamos hoy aquí, sino de cada uno de los venezolanos y de todas aquellas personas y países que se consideran eh, que están en pro de esta lucha de Venezuela. Es decir, que el 10 de enero vamos y, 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 y hagamos caso al llamado que se está haciendo. La invitación es para todos los venezolanos y todas aquellas nacionalidades que nos quieran, amigos de Venezuela, eh, que nos quieran acompañar aquí en la Plaza Bolívar a partir de después de las 5 de la tarde, que terminemos de trabajar, vamos a acercarnos aquí con nuestra bandera, nuestra consigna de lucha, de amor, de libertad, de gozo y con nuestras franelas y vamos a darle un grito al Gloria Bravo Pueblo de Venezuela, por aquellos que muy seguro estarán en, en esa lucha heroica que nuestro país. Es un, es, va a ser un día, yo misma tengo sentimientos encontrados, va a ser un día que va a marcar la historia de nuestro país de Venezuela y estamos, yo estoy muy contenta para que llegue ya ese día, estoy ansiosa que llegue el día. I den un entrevista ku Darryl Lu, di departamento di DOW, ta elaborá e kantidat di keho ku a drenta den e departamento tokante situashon di kamindanan di Aruba. Esaki ta debí ku den temporada di desèmber a yobe vários dia i esaki a kousa ku vários kaminda rònt di nos isla a krea buraku, kousando daño na e outonan. Darryl Lu ta elaborá mas riba esaki, komo tambe kiko ta e plan pa ku e parking lot dilanti di bestuurskantoor, mirando ku esaki ta den un estado basta malu. E ta di berdad cu nos a encontra yen varios kehonan cu ta bini cu tin buraco. Esaki sowieso ta debi cu hopi den e ultimo semana hopi awacero a cay. Asina ki ta haci cu atrobe e camindanan no ta wanta. Si tin un crack, un buraco of un caminda cu no sa patch caba, esey lo habri hopi mas lihe. Den e kaso aki Arubaanse Wegenbouw a tata tin un bouwstop, full tur hende, tur e kontratistanan tin bouwstop desde di diestres di desèmber te ku awor ki ainda nan tin bouwstop. Esei ta hasi ku nos tin dianan limitá ku nos por risibí asfalt. Den e kaso aki dos bia pa siman nos ta risibí asfalt, pero esei no ta sufisiente. Si nos mira kuantu awa a yobe, kuantu buraku ainda tin habrí, kuantu keho ta, bo ta wak e no ta sufisiente. Atrobe si nos vergelijk kuantu nos ta haña, nos ta hasi kuatro kasi tur dia nos ta haña tur dia nos ta haña asfalt pa pash, awor aki bo a bah'el pa dos bia pa siman. So einan tambe i hungando ròl ku awasero ta kai mas hopi. So einan tambe nos ta bezig ta wak ku kon pa hasi el. Si ku nos ta bini awor ke nos tin ku pone prioridat. Kiko ta bai mas mihó, kiko nos ta bai hasi el. Den e kaso aki e burakunan mas grandi, kehonan ku sta yanda ku tin buraku grandi ku nos sa ku lo bin ku skada riba nos pa ku debe pa bai paga, esei nos ta tackle nan di biaha. Si nos no tin asfalt mes, loke ku nos mes ta bezig ta hasiendo, e team di infra ta bezig ta mezcla santo hunto ku un tiki di cement pa pone tòg alsnog pa tapa e burakunan. Nos a puntra pa wak si si nos por pone e vreesmateriaal tambe, pero si nos pone vreesmateriaal awa yobe e ta keda sakele bek. Anto kiko ta pasa? Bo ta krea un tiki mas peliger riba kaminda pasobra vreesmateriaal ta kon piedra mas chikitu, anto bo ta bai tin yen piedra rònt ku taira por ranka i ta dal e windshield kibra, anto den e kaso ei atrobe bo ta krea un otro peliger. Atrobe den e kaso aki nos tin un lista, manera ku minister a kaba di menshoná tambe, minister demishonario poko tempu pasá e suppletoire begroting a wòrdu aprobá. Den e kaso ei tambe tin un suma di diesocho miyon ku a wòrdu reservá pa esaki. DW ta bezig di aña pasá kaba ta inventarisá tur e kamindanan. Loke ku nos ta bai focus riba dje ta un ratu ta e tur e hoofdwegennan tambe pa asina ki hasi esei nan bon pasobra esei ta wòrdu mas usá. Anto despues kuminsá drenta den e barionan. E un ku atrobe esun ku mas ku tin mas atenshon di DW tambe ta esun dilanti parlamentar. Di bestuurskantoor e nan tin e asfalt e nan no ta full bai. Den e kaso ei tambe nos ta bes ta evaluando ke kiko nos a hasi, kon nos a hasi el. Ora ku direkteur ta ta presente tambe e ta ta evaluá kon pa nos hasi el, kiko ta e mihó manera pa nos por atendé kesei. So den e kaso esei ta riba agenda tambe di debe pa nos wak kiko ta e posibilidatnan pa nos por mantené e parti nei. Dor ke ta wòrdu usá souiso dor di lokal i turistanan tambe e banda. Tambe a puntra Darrel Lu con e proyecto di Iris ta bayendo mirando cu esaki a wordo introduci den e luna di november ultimo. E proyecto aki lo yuda e departamento di DOW den un manera mas eficiente pa soluciona cualkier problema cu tin riba e careteranan di Aruba, por ehempel buraco riba e caminda, borchinan di trafico y mucho mas. Señor Lu ta sigui elabora. Nos a introduci Iris Go en principio esei ta e camera, Iris sete ta e dashboard cu nos ta cu nos tini, cu nos por wak unda e tur e kehonan ta. Si wak bon bera nos a core un par di caminda caba, nos tin un dos device na Aruba den cual un so a worde instala ainda. Cu e un device ei caba nos tin casi alrededor di dosha y pico werkorder habri. E bon di esaki ta e ta por e ta Kapta tur e problemanan ku nos lo tin riba kaminda. Si tin un debrí riba kaminda, si tin sushi riba kaminda, e ta kapt'el. Si tin buraku riba kaminda, e ta kapt'el. E ta registr'é di biaha, e ta pone den e sistema. So esei nos ta bezig ku el. Nos hasi e luna di desèmber hasi un pilot pa di skore rònt pa wak kon e ta hasi, kiko e ta hasiendo. Den e kaso aki luna di yanüari huntu ku febrüari loke nos ta bai hasi ta instalá e di dos aparatonan aki bèk den un outo. Anto ku dos aparato aki nos ta bai kuminsá inventarisá ful Aruba. Asina ku nos inventarisá ful Aruba e kareteranan, kòrda ora nos inventarisá esei ta pa karetera, e ta pa e lusnan tambe, e ta pa e bankinan na banda, tur tur kos e ta e ta bezig ta neem op e ora ei, registr'é als un asset pa ku debe. Den e kaso aki ora nos kaba den e luna di yanüari ku febrüari, e ora ei nos ta bai over na inspekshoná esakinan tambe. Pone transferí e esakinan den nos sistema di GES, anto e ora ke nos trahadónan tambe por tene el di biaha den nan telefòn i asina nan por traha mas efisiente ku ta posibel. Otro bes, den e kaso aki pa esun di binti 25 kaba nos ta kuminsá bai usa e datanan aki tambe pa e kareteranan ku mester wòrdu asfaltá ku ta prioridat. Kinan nos ta bai wak tambe kiko ta e kon un hopi e ta kehonan ta ariba djel, kon hopi buraku tene i kon. Nos por wak e efisiente di e partinan aki tambe. Nos ta nos tin tur e kamindanan di santo registrá e ora ei tambe. Loke ku nos ta bai hasi ta match tambe ku e bouwvergunningnan, tur e bouwvergunningnan, pa nos wak tambe ei e kaminda aki ta hopi bieu. En berdad, pero atrobe con bieu e ta, nos no sa dor di e bouwverlink cu e bouwvergunning tambe, cu probablemente stel si e bouwvergunning ta dateer na aña diesnuebe setenta, e ora e bo sa tambe e cas aki ta asina bieu, e tin tanto aña caba cu un caminda, e ora e prioridad di dje tambe ta subi un tiki mas. Si nos ta wak for e bario, for e area, atrobe de un di e criterianan tambe cu DOE tin ta cu e area mester ta alrededor di 80% bebouwd caba pa asina ki e por bin aanmerking tambe pa un asfalt. E mas aki rato Fundacion Autismo Aruba ta recap tur e logronan pa aña 2024. Tambe participantenan di Aruba Kaiso en Soca Monarch ta cla pa e encuentro cu miembronan di prensa. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, incluso tur documento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topico aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerinan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina ki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Autismo ta keda un reto na Aruba, sigur pa loke ta e parti di skolnan ku ta duna e muchanan ku autismo les. Carlina Thiel Span, ku ta e presidente di Fundashon Autismo Aruba, ta splika kiko tur e fundashon ta hasiendo pa yega mas serka di e solushoná e problemanan aki. Nos ta hopi bezig den diferente areanan. Mi ta kere un logro grandi den 2024 tabata pa reinstituí e Komishon Nashonal. Anto esaki ta inkluí diferente departamentonan na Aruba i diferente instansianan ku ta konserní no solamente ku muchanan i personanan outista pero ku otro trastorno di desaroyo. Anto den e komishon por ehèmpel nos tin un direktie onderwijs pero nos tin tambe e kinderpsichiaternan, e kinderartsen unda ku eigenlijk nos ta bezig ta wak unda nos por identifiká e gapsnan, gapsnan ku nos ta haña pasobra ku nos ta un pais chikitu anto e nivel di spesialisashon ku bo ta haña den paisnan grandi nos simplemente no tini. E no ta solamente e rekurso di ora nos ta papia di un rekurso finansiero pero e rekurso humano tambe ku ta bai den prepará hendenan super spesialisá. Dus nos ta bezig ku e gap analysis aki pa nos por yega na un un maneho nashonal eigenlijk pa purba di sera e gapsnan aki mas ku ta posibel, pero mi ta kere en general ta un un falta di preparashon struktural. Kiko mi ta bisa ku esaki ta ku mayoria edukadornan na Aruba en bèrdat na skol ta haña osea informashon ku nan mester, nan ta haña konosementu ku nan mester pa kasonan ku nos ta konsiderá por ta leve òf kasonan ku no ta hopi severo den un klas, pero E diversidad eigenlijk cu ta bin ora cu bo ta papia di un spectrum manera autismo, e ta hopi moeilijk pa bo ta full prepara p'ele den tur forma na momento cu bo ta bay para dilanti klas como educador. Dus eynan nos ta purbando di wak, ok, bo tin e parti di cu nos ta traha riba educa educadornan mas cu ta posibel, dus nos ta haci diferente workshops, aña aki atrobe nos ta bay sigui cu esaki, pero ta hopi dificil Pa bo hasi algo general pa un edukador ku eigenlijk tin un nesesidat hopi spesífiko den klas. Dus ora nos papia di di sera e gap ei tambe nos tin ku pensa riba mihó komunikashon i samenwerking tambe entre e instansianan konserní. Dus na momento ku bo tin un edukador ku tin un situashon hopi spesífiko den klas ku e bandnan entre por ehèmpel e edukador i un huisarts, e band entre un edukador i un spesialista ku ta trahando ku e mucha ta mas será posibel pasobra yori bo ta bai haña ayudo spesífiko ku e un mucha ei mester. I e ta hopi atrobe mi ta bisa hopi muilik pa komo organisashon anos òf òf un skol, un ipa por ehèmpel òf un kalke skol ku ta prepará edukadornan, prepará tur edukadornan pa tur nesesidat posibel. Pasobra nan ta wòrdu prepará eigentlik pa pa un klas. diverso ku tur tipo di mucha den klas i nos no ta hañando edukadornan prepará pa algu asina spesialisá pasobra nos no ta brinda e nivel di spesialismo ei riba nos isla tampoko, anto esei tin te maken ku e kleinschaligheid di nos pais. Presidente di Stichting Musica, Edwina Werleman, ku un invitashon spesial pa komunidat sera konosí ku e artista i bandanan ku lo partisipá den e Aruba Kaiso en Soca Monarch e aña akí. E evento di tiramentu di lòt lo tuma lugar na Trip by Wyndham djaweps awor. Awe mi ta den dje. Mi ta den dje. Mi ta kla pa kai awe. Awe mi ta sende. Sende. Mi ta den dje. Nos ker a invitá henter pueblo di Aruba pa nat konan di nos bandanan ku ta bel partisipá den Aruba Kaiso en Soca Monarch 2025 i pa Prininki i otro Soca Festival gratu. Es ku ponta ku ayera nos a sera instrukshon i e bandanan i ka bai partisipá i no ta konta ku un bon kantidat di partisipantenan. E sifra ya kaba ta na 60 plus di kantika i e bandanan ta riba 15 plus di banda. Nos por bisa ku djaweps awo akinan huntu ku nos na Trip at Windham Aruba nos ta bai tin Meet the Press oportunidat pa prensa konosé e partisipantenan ku ta bai kompletí tur otro pa e korona di Aruba su Soca Festival. Nos ta invitá bo pa sta kinan di shete ora i mei di anochi te ku mas o ménos dies ora i mei. Nos ta bai tin bon músika all the way soca, boso ku ta bai skucha e diferente socanan. Nos ta bai tin un par di nos ganadornan di aña anterior tambe ta perform hunto ku nos. Nos ta bai introdusí tambe un welcome drink pa ora bo yega kinanan. Nos welcome bo entrada i e welcome drink aki ta riba e nomber di Soca Trip i e ta un drink ku ta bai ta ter hiba ku nos na kada aktividat si lo wòrdu tení di Aruba Kaiso e Soca Monarch Pre-Finals-nan ku ta tuma lugá dia 14 i 15 di 6 januari na seta di Bario Brasil. I nos final ta tuma lugá febrüari 8 na Carnaval Village. Hotel Trip by Wyndham Aruba a hasi su entrada dia 12 di december 2024. Un hotel completamente nobo y renoba aki na Palm Beach area di hotel nan. Ta hopi bon pa remarca cu hotel no ta solamente pa turistanan cu ta bin di afo. E ta pa turistanan Arubiano tambe, turistanan local. So, nos invitacion di awor caba pa bin bishita nos na Trip by Wyndham Aruba pa boso por experiencia tur locual nos tin pa ofrece na cada bishitante di hotel, tanto di afor y di Aruba. Manera cu Edwina di e Asociacion di Musiconan Aruba a acudi cerca nos cu e posibilidad pa haci e evento aki na dia 9 di januari aki na Trip by Wyndham, mesora nos General Manager Sebastian Sloot hunto cu management team a gar'e cu man habri. Un oportunidad no solamente pa duna realce na nos artistanan local, pero tambe na tur e fansnan cu e artistanan aki tin. Cu nan por yega na Trip by Wyndham y asina por conoce e hotel un poco mas. Mi kier duna un enfasis ariba e Soca Trip Drink cu a wordo crea aki na mes na Trip by Wyndham, especialmente pa cu e eventonan aki rond di e festival. Boso tur ta cordialmente invita diahuebs awo otra vez un biaha mas pa join nos den e evento tan importante pa Aruba su carnaval. Awe mi ta den dje. Mi ta den dje. Mi ta kla pa kai awe. Awe mi ta sende. Sende. Mi ta den dje. Y aki rato nos ta conta bo di e prome Bike and Run pa aña binti 25. Y den internacional, bo yega di wak e pisca tuna tamaño di un brommer? Djis nos ta bek pa mustra bo, keda cu nos. With your eligible MasterCard debit, you can enjoy 6% cashback at supermarkets and 100% cashback on your third paid month of your Spotify monthly subscription. Valid with consumer debit. Enjoying life regardless of the day of the month? Priceless. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y den deporte, Biker Squad Aruba a habri aña binti 25 cu nan famoso Bike Run. Rubert Pash di Biker Squad Aruba ta conta di e prome evento di aña aki. Awe nos ta cuminsa nos prome ride pa 2025. Desea full pueblo di Aruba un bon aña. Un hopi bendicion pa tur nos, vooral nos ciclistanan. Cu Papa Dios drama bendicion pa bosonan tur y proteha bosonan tur tur e ridenan y e coridanan cu ta bay tin na 2025. Corda, corda cuida boso curpa. Awe mi ta dedica e ride awe na Edward, Agnes y Peter Chong. Nos nos guestnan always more than welcome back na Aruba. Anto e ride ta full dedica na nan. Nos prome ride di pe aña 2025 y nos ta bay mi ta nos ta full un gang patras. Nos ta bin dedica e ride pa pa nan. Laga nos pone asina. Y awe, den nos segmento internacional, Prome Minister di Canada ta anuncia su retiro despues di 9 aña den e posicion. Ademas, a sinti teremoto cu a pasa na Tibet den varios region na China. Tambe nos a mustra bo e pais cu mas inflacion na e paisnan di Latinoamerica y nos tin imagen di un tuna di un tamaño di un brommer. El primer ministro de Canadá, Justin Trudeau, anunció su renuncia como primer ministro del país y líder del partido gobernante. Trudeau dejará el cargo una vez que se elija un nuevo líder del Partido Liberal. A las afueras de su residencia, el primer ministro dijo que el Parlamento de Canadá quedará suspendido hasta el 24 de marzo mientras se elige un nuevo líder. Trudeau, quien encabezó el Partido Liberal durante 11 años y fue primer ministro durante 9, se enfrentaba a una serie de crisis cada vez mayores, desde las amenazas de aranceles de Donald Trump hasta la renuncia de aliados clave y encuestas de opinión desastrosas. En Francia, comenzó este lunes el juicio al expresidente Nicolas Sarkozy. Está acusado de haber recibido millones de euros en financiación ilegal del difunto ex líder de Libia, Muammar Gaddafi, para su exitosa campaña presidencial de 2007. Sarkozy, que se mostró relajado y conversando con abogados y otros acusados en la sala del tribunal antes de la audiencia, siempre ha negado los señalamientos. Se espera que el juicio dure más de 3 meses. Si es hallado culpable, Sarkozy podría enfrentar hasta 10 años de prisión y unos 386 mil dólares en multas. Las cámaras de vigilancia de una tienda en China muestran el impacto del terremoto, productos cayendo de los estantes y clientes corriendo en busca de seguridad. Este sismo de magnitud 7,1 sacudió la región autónoma de Xizang en China la mañana del martes, seguido por múltiples réplicas que mantienen a los residentes en alerta. Hasta ahora se han reportado al menos 95 muertos, 130 heridos y cientos de casas dañadas, según las autoridades locales. Según la agencia de noticias de Reuters, con una profundidad de solo 10 kilómetros, el epicentro se situó cerca de la pequeña localidad de Sogo, hogar de más de 6.900 personas. Los equipos de rescate, incluidas las fuerzas aéreas chinas, se han unido a las labores de búsqueda, informó la cadena estatal CCTV. Equipos de rescate, incluidos más de 1.500 bomberos y voluntarios, trabajan mientras miles de suministros como carpas, abrigos y camas han sido enviados para ayudar a los afectados en esta fría región montañosa. La región de América Latina muestra un panorama muy variado en materia de inflación. Argentina lidera el ranking con 166% de inflación. Le sigue Venezuela con 67%. En sexto, séptimo y octavo lugar está Brasil, México y Chile. El país centroamericano con mayor inflación es Honduras con 3.94% y se ubica en el puesto 9. Y en último lugar del ranking está El Salvador con inflación negativa del menos 0.31%. Para economistas, Argentina es uno de los casos más notables, ya que a pesar que está en primer lugar como el país con los precios más altos, viene logrando una importante desaceleración, al bajar su inflación de 300% a 166% en un solo año. En cuanto a las principales economías de la región, Brasil, México y Chile, hasta noviembre mantenían una inflación que rondaba entre 4.2% y 4.8%, pero que los especialistas consideran que es un rango saludable. Pero hay otros países donde la inflación ha descendido tanto que pasó a un valor negativo, es decir, deflación. Es el caso de El Salvador, Costa Rica y Panamá donde ha influido el proceso de ajuste global. Para los economistas, la región continuará dando pelea contra el aumento de precios en los próximos meses. En el caso de los países con deflación, si esto se acentúa, indicaría una dinámica económica lenta, trayendo otro tipo de efectos adversos más significativos para la población. Un atún rojo del tamaño de una motocicleta se vendió por más de un millón de dólares en el mercado de pescado más prestigioso de Japón. Es el segundo precio más alto registrado durante la subasta de Año Nuevo. Según la agencia de noticias japonesa Kyodo, el grupo Onodera, que posee una estrella Michelin, compró el pescado de 276 kilogramos. Según el Fondo Mundial para la Naturaleza, el atún rojo está en peligro de extinción y es el atún más grande, que puede vivir hasta 40 años. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba p'e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te mañan cu Dios ke.